ka itu. Nah. Iyo. Cek. Cek agak. Oh, tepuk ni dua. Andeh. Nah. Kunci tu boleh tangan. Betul tak? Jadi dia no. Ya. Ni kaki. Ha. Ingat. Eh, jadi. Tunggu. Eh, kaki. Ha, tu. Ha, tu. As. As. Alah. Alah, nak kau juga ka gaduang. Kamu malu lagi dia juga. Itulah sebelumnya dan tunjuk kamu tepi.